Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuɲinde nangi alle ke masala be ani ke ken kun nanti axinu hilli yani, i habanu, haba hilli ramu ɲani. Sumpu bane ɲani. Donc, a go xoxone nga a da noxo ɲaro giden ɲaxen ŋa. Xoxone na noxo lo giden ɲaxen ŋa. Gide ke yaxe ke xa lemmu nga bo nga do gide ke do me naxa. Donc, gide nga ra xibare ke to, gide nda yaxare ke wara. Nati yaxare ken toxo kandi i remmu ŋure. Donc, mi yaxu hu be gani yaxu nga ken taxi da do me naxa. Xoxonen xa be xa gani xa, xoxonen xa bara yaxaren batten ŋa la. I wa me xilli, i wa misan sinun xini me, i wa photo burun do vidéo burun xini me. Donc, yala ken kiten nan ka moxo, yaxare ke xa ma dangi sare di, a ma dangi yaxu di. Sere tana xa ranta yaxini na toxo ka ke noxo ɲani, fo ki go kena bagandi, a ga ma bagandi a halle sere tana ranta yaxare ke yigo tu na yaxi, yaxare ke ma dangi yaxu di, a ma dangi sare di. Mais yigo ke tan toxi remmu ɲa wure kan noxon di, mais yaxun ti ke ra do me naxa. La ilaha illallah. Allah ga no kanda. Wa kande mundu no Allah maxa. Ke ɲani kanda na tunkanga. Ke ɲani kande tunkanga. A no kanda harsa. Kuma sa sere nga yaxare marna ke xote kamma. A na marna kan condition kamma. Donc, a ma dangi sare di, a ma dangi yaxu di, yaxare mara kan noxon di. Donc, a wa an ke marande noxon di, mais sere tana ranta kitana. Silamaxu nta dungune ke sere su dangani. Silamaxu nta dungune ke sere su dangani. Donc, a ga ti da yaxare nga ra na bagandi kan noxon di, i go tana na wutu. Déjà, a ro ke be ga xibare nga, har sa i barame batte wala. Donc, a na bagandi, gella a ga na ɲa, a ga na bugu, a ke be ga ro ke be ga kendo wuro, a ga yaxi na na yaxi, c'est tout. Parce que har xumani ke yaxare ga na jeni, kita wa jeni. Xarsa walla ɲagana arna haqila sire kina woro yaxarunga. Yaxare a tu angan xawna an pendelin jamba sire be dangani. Ke ligu xore nga ma simme. Keni nga xiɲey. Mpa haba don ke haba saxa bane haba. Haba bane. Walma haba hillire muɲani. An ken ma saxa mo nanti ken ɲaxe ɲani ke ken pay ken kara halle hiɲey. Na ken dabara biranten jondi. Gella ken ɲugo ga ma katina haqile kita an ken be gani yaxare nga an ken na xawna jatara. Mais an ta telle silamaxun seriyen di, a ga ti da yaxare nga ra na bagandi kandi. I go tana na yaxi, c'est tout. Parce que a ga ma bagandi kandi, lebu tana harini banga, hari daga na noxo tana kita, ke be do ke ga nta bana. Donc, a ɲi yaxu nga ra noxon kita, surtout sere be nta yaxu nga. Ken do i go be ga na gemadi, i go ke ra noxo lone, har bani. Donc, i maxa ti na kaw hene. Ken ni har mara me maxa tanga, nanga soronga cen tangana na Allah, an do Allah na gamburundi. Ken ta gemme silamaxun da noxo su. Donc, an ga ra yaxare nga ra ta a ɲeme. Killen kina ro soro tana nuyi. Mais na toxa kun ka keri, ti toxa le mungure, n ke da nga ra. I go tana ra nta ni ken cagan, i go tana ra ta ken yaxin nan daga tay. Donc, sasa, a na i go yaxare bagan baka kandi. A ga ra wara na baka, a na killen nga ra do yaxun do me naxa. Donc, ken ya n ke baranga nta mula sere tana na ŋutu, mais ke wure ni ken ya ke, pourquoi a ga gardi? A na yaxare ke gardi do kan condition kamma. N ke da nga ra, mais toxa le mungure, ken petan ken problème, ken mugini yaxare ɲa di soronga. Mais ken ta mugini i go nga. Mais ken nambara ɲa, an ga ra ken ŋari sere su maxa nambara ɲa. Donc, an ga ra yaxare nga ra, an kitten baga xanunde pew. Surtout sere be ma dangi sare da, ma dangi yaxu. Donc, an a da huwa da bara konto to ŋonan ken di. Donc, a ga konto to ŋonan ken di. Ay, pourquoi an na marna do maniya? Kan condition kamma, an na marna do maniya? A wara n daga, a na wara n daga sere tana na yaxi. Parce que an ga ma wara sasa, sere be ɲa an ke ɲaxu nga ra noxo buren kita. Sasa an ta an ke ɲaxu nga. Mais a birene ka ke bane di ire mungure. Xumbana rawe noxo tana wutu. Mais ken ga na ɲa, ken ni na yaxare lebun koy duna yani. Bien sûr ken na yaxare lebun koy. An ke ra kita hutunde ɲa di. Mais a ga ma ro yaxu sasa, ke be ga na kita sasa, ken peti hutunde yo. Ken ni ɲa jikku ɲa ga batte. Hadamaren moxo yigo wa n kita ta hananga. Soronga tini no, a da kita erreur ɲi walma hutunde ɲi. Mais a ga hille su ken taxa xilli hutunde. Farenti لا يلدغ المؤمن في حجر واحد مرتين. Hinta muminin kita kumbane ndi ta hillo. Donc, ho nga ran kita tabana ga xempe kenga. A tun kane Allah ken ni hutunde ɲi walma amma wuta xanema. Mais a ga hille su lo juran taxa ragina da. Donc, ken nan jikku ɲi. Donc, a na yaxaren bagandi kan noxondi. A ni kitte bagadi, a do yobe ga na gemadi, ken ɲugo na yaxi. A ga ma kitten bagadi su, yaxare ke warni war jaxe tana kita. Donc, har sere binu ga na mulla na yaxi, a witu baka kunde xadi. Parce que sere ga ra noxo buro hillo kita ta, seren taxa sago na ladi. Mais bane ga na ɲi, soro lawatini, a yigo ke ra forcé a da dabari ya, ku sura i konni, ku do na soron pakilun payi. Mais a ga hille ta, ken digamen taxa konni. Donc, a na yaxaren bagandi kandi pew. Yaxaren nan dagi haban kandi, yaxaren na idda, iddan palle, yaxaren na ɲaxi go tanay. A hay yaxare ke gardina, hay yaxare ke rono problème ɲa noxon. Parce que hay ɲana sababu wa, sere tana wa balla yaxare ke. An ga ɲini yaxare ke, a ga na yaxare ke wara xumbane na bagandi ka ke sere gora wa wutu. Parce que ken kamantini erreur ɲeni, walma yigo ke a batteni. Donc a kama law yaxare ke wutu, yaxare ke rawa changer ne ken kamandaŋani. Mais an ga na toxo ka ke di sasa, a ga na daga warjaxe tana kite, walma i ga na do yigo tana ŋa de lo na mbake ŋa ta. Donc hari a ga na ga liŋi sere be da yutu baka kamani. Sere be ma dangi yaxu ŋa. A do sere be da ke golle dabari, ken caxamu ma yaxare ke daga, ken ɲagu mi kullaga. I kun ma ke xibare raxe wara, hari i kun pinna photo burundo, vidéo burundo, vocal nu ɲaxeni me. Donc a na yaxaren bagandi kandi. A na yaxaren bagandi kandi, ken ŋa hayna ho bure ɲa mara non ko. Donc, o ku wa kebe tu ke masala noxo ŋa. An ta gemme silamaxun sere nda na yaxare ke gardi. An ta gemme silamaxun sere nda na yaxaren gardi. Parce que ay me koni moxondi, na toxo ka ke di, yigo tana ranta sagani. Yigo tana ranta yaxini nan daga tay. Donc, parce que a na ke ɲa marandendi. Donc, pourquoi a na yaxare ke gardi, a na marana do baniya? An ga tanda yaxare ŋa ra bana ɲeme, c'est tout. A kutte ŋa, ken be tan ken problème. Yaxare ɲimme antini ŋa sageni ŋa ri ni taxille mungure, mais ken be tan ken ɲigo digame. Non. Ken kono, o ku wa kebe tu ke masala kitendi, a na yaxaren bagandi. A na yaxaren bagandi baka kandi. Donc, yigo be tana ga mulla, yigo ke na yaxi. A do kebe ga do me gilnan xenne ŋa ga mulla na yaxi. C'est tout. Ke yaxare do ke yigo ma miri, ke problème da kun kita, har sa kun ina continuer ni. Donc, o na la ɲaga tarna xlasire, nkino di susu kawmante, o na la ɲaga na kanda i ɲi. Yo, hadamaren me ga na haqilen kita nan ga ku mirini. Ke nke kina haban bana ɲi. Donc, ken na hi dabari, hina bagintoro ken na, an kina kara halle hinu. Donc, yigon xa an xawna miri nanti ke hay ngida kara halle hiɲayi. Nga ke ɲa na biranten jondi. Donc, ke ga ra do sere be na, est-ce que an ken do ke ŋa mexe xa na xadi? An ga ra noxon taxu sere be yaxe ŋa. Est-ce que haro ga na kara na ngiri ke ŋa an ken xa na? An ke la ɲin ko la ŋutu ken jo, an ke la moxo kono ken jo. Gella ga na hore ga na ŋa, hore ŋa circuler na an pateni. An ga ra noxon lo sere be yaxe ŋa. Est-ce que an ke la wa ɲin ko la ŋutu ken jondi ba? Ke ŋa ra ti noxon be, an ke ŋa, est-ce que an ke ŋa te xunu ŋa? Min ti ke hay, nta tunga kono moxon be surgan xane ɲime noxondi ko. Donc, o ga kebe tu ke masala noxo ŋa ta, a na yaxare ke wara. A ga ra yaxare ŋa ra, a na bagandi. Sere tana wa ɲina wa mulla, hari ke yigo ga hiti. Donc, ken kama ŋa na yaxi, a do ke yigo xibare ŋa ra wa i kutini wo. Na ga nta yaxuyi, a ma dangi yaxu di, yigun piɲani. Donc, wajibi nege ŋa ŋa, an nege ŋa ma kara, a ma saxu, wajibi a lono hotana diya. Hino hilli, a na yaxare ŋa ra an daga, walma a na yaxaren caga. Kella ga na ga yaxaren ŋalle ga nta liŋa da, ga nta mulla na ŋari yigo tana maxa na yaxaren toxo du maxa na mara jikku ke kama. Amma ken ɲa ga na ga hiso, ga na yaxare ke mara ke kama su. Donc problème su ga na bagadi, a junubu xoore na ken ɲa kama. Et puis, silamaxun sariya nta dungene ti ke sere su dangani. Nanti na yaxaren caga ŋa ra, tan toxo kandi, lemmu ŋure, ken sariya giriro minne. Ken sariya giriro minne. Lemmu lawayi xorono, i na hotu inti i ma ɲi kandi, rawa de ga na do i ma batte. I nda tagandi place ga na i maxa, o wa mulla no mari ti kandi, a na ɲo o wure. Mais ken su nta silamaxu yime sariya yime noxondi. Ken de pa ne ka kume lunguɲe. Parce que yaxare be ɲi a kun paba maxa, a kun paba ra ke ŋa ra, ken nan daga. Donc na yaxaru tananu yaxini riti. Donc ken yaxare nan li ka ke noxondi, ken da ku, ken do kun nan gemu. Men ti ken pay xonna xoni. Ke lante sono. O wa dabar no soni kalla da ɲeni. Mais a do silamaxu nta gemme de. Kono ken ko mera de. Tuwana suronte sikki nanti ken ŋa dagana. Ken tuwana sun tano ŋani. An ta la kitabe di, an ta faren sabon daga moxo di. Nanti yaxare ɲena an da wara, tan toxire mungure, ken na minna. Ken yaxare, est-ce que ken yaxare ga ni kakira, a wa ɲaana sere sire ba? Ntora yaxaru ŋari, i gonda wara, a wa yire muɲa wure, mais a ga bogunde be dabarini kan noxondi. Wallahi, laqe lanta kono. Ay gonu wadi, ma ŋa ɲina yini korte, kake korte ndana bure, bure, bure nda hasidi bure nda ye. Parce que i ke ɲi ke yigo maxa. Donc, a di ke wara, i ke menu ɲa haya maxa. A haka mana i kulle muɲa, kuɲa haka mana are muncara. Donc, a kelle, ke hasida ŋana giri kan noxondi, ke ŋa kallan kamo. Donc, an ga ra yaxaren ki ŋana nda wara. Lemmu ɲime gana ɲa hoyi, gana ka taga dure, wala me gana noxu dabari do, gani mari ti ma gana ŋana problème ta keni. Mais haba bane ke kan noxondi, yaxaru manu ku do me naxa, ken fitnan kallan kamo. Ken yaxare wara ku yaxaru xannan kama, est-ce que kelle kulle mun xannan kamo? A xotendi. Surtout ke xibare be hani ke ken kundu. Yaxare nda wari jaxa buren kita, donc an ta nda wara. Pourquoi nga gardi ni ti lemmu? Yigo suranta sagandi na toxo ken ka noxondi. Donc, i ma na wara ndaga, yigo tana na yaxi, wala ma na sagandi, an ga nta mula na ŋari yigo tana ma, surtout ke bana na a hoyenga. Mais ke goro ke yaxare na jate lagare. Ha. Hindin kita ta hana ken ŋa famini, a ga ta hille ta ken ni jikku ɲi, ken peken ke, ken lo juru raga sunta ken di. O na la ɲaga tarna haqila siren kini. Wa kebe tu ke masala kiten ŋa ken ni kiyayi. Iyo, a na yaxare ŋara wal mana sagandi. Yo, o ga kebe tu ken ni kiyayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.